Salom, senina ras turang, erpengarapen kami, mejuah-juah kam kerina, aminna gia pandemi lenga berkedungen, tapi erngasupna kita ngalakenca erkiteken keleng ate Kristus. Ope denga sioge Pustaka Si Badia si jadi renungen perpulungen jabu-jabunta, mari ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, erkiteken keleng ateNdu, kami pe ngasup nehken kekelengen. Aminna gia lenga bo sempurna, tapi endam tep-tep wari ilakoken kami, gelah min tambah warina keleng ate kami reh bagesna. KesahNdu si Badia si njayam kami, gelah kedungenna keleng ateNdu tuhu-tuhu teridah bagi patutna i bas kegeluhen kami. Reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin. Erpalasken Roma 13 ayat 8 seh 14, perpulungen jabu-jabunta iangkat sada tema, e me encidahken biak Kristus. Bagenda katana, "Si keleng-kelengen, ola kam rutang man ise pe, si e katan rutang si keleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sabap pedah ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola menggate, kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu. Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Si enda arus idalankenndu, sabap itehndu maka enda me paksana si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak, sabap warina kita ikelini Dibata deheren genduari, asangken asum tangtangna kita tek nai. Sabap berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka, sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakelah senjata guna erperang i bas terang. Mehulilah min lagu langkahta bagi kalak si enggo i bas terang wari. Ola erpesta minem-minem mabuk-mabuk, ola erlua-lua ntah la meteh mela, ola rubat ntah pe mecimberu. Tapi cidahkenlah biak Jesus Kristus i bas geluhndu, janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Enggo lebih 2000 tahun kekristenen ringan i doni enda. Rikutken penggejapenta, seh i ja nge perubahan kegeluhen i bentuk kekristenen i bas lingkungenta? Cuba sipenginget-inget. Seh i ja nge genduari pola kegeluhen, budaya si mbaru, kegeluhen sosial, si keleng-kelengen, si enggo ibentuk gereja ntah pe kekristenen i bas kegeluhenta. Ras ibandingken ras kemajuan teknologi informasi si enggo erdalan lebih kurang 20 tahun i bas doni enda. Luar biasa membentuk pola hidup kegeluhen manusia. Ya, luar biasa. Perubahan kebiasanta pe enggo ibentuk, ya, kemajuan IT umpamana. Adi genduari la sigelem HP, bahkan deba jelma medem pe ia ras HP-na, la kenca medem ras HP-na tapi Androidna, tempa iakapna lit si kurangna. Adi la je temanna, ndeharana, ntah perbulangenna, la soal, tapi adi la je HP ntah Androidna, ih, la banci tunduh. Berarti enggo kap ibentukna pola kegeluhenta. Em salah sada si nibahan kemajuan IT. Uga kekristenen. Enggo ma iakapndu, adi tunduh ateta, la sigelem pustaka, la sioge lebe pustaka, la kita banci tunduh. Ola kari, la sigelem Android, la kita banci tunduh, tapi la sioge pustaka, ma medem e, la masalah. Ertina, adi bage kin, enggo kap lebih hebat IT ndai si membentuk kegeluhenta selaku anak-anak Tuhan. Jadi bas enda me man banta perpulungen Tuhan, i je perlu siukurken, ya, sirenungken. Enggo adi bage, la kin lah nge enda enggo kalah nge kekristenen ketimbang kemajuan IT. Engkai erkiteken faktana kekelengen e langa maksimal. La sigelem pustaka, la kita ertoto, enggo sikap biasa. Tapi la sigelem Androidta, seh manuk tekuak pe lalap nge enda ngoge-ngoge Android. E enggo sikap sada kewajiban. Bicara bage min kap ndu sibahan ngurati kata Dibata enda. Bagi perhantuna kita ngoge Android, lebihen ka sibahan bage ngoge pustaka enda. Situhuna kekristenen enggo banci membentuk pola hidup yang baru man banta, tapi dikune kin enggo kita kecanduhen, lebih candu man Android, ertina enggo kap talu kekristenen ketimbang kemajuan IT. Enggo adi bage, wajarlah ya, kekelengen e langa maksimal. Lang adi min ndai kapndu bagi caranta nggelem-nggelem Android ras ngogesa, lebihen ka sibahan bage nehken kekelengen, enggo pasti menang kekelengen. Tapi genduari, ya, endam faktana. Perpulungen i bas kekelengen Tuhan. Situhuna sejak awal konsep kekelengen e, konsep kekristenen enggo jelas. Bagi temanta ndai i bas perpulungen jabu-jabu, ya. Ncidahken biak Kristus. Janah enda enggo ibenai Kristus nai nari, ya. Enggo ibenai Kristus nai nari uga kin keleng ate si iterobosna, ya. Seh maka nina, "Aku labo ncedai Taurat, tapi nggenepisa." Sabap kidekah enda Taurat enggo menyimpang, la berujut i bas kinata kegeluhen. Ibenai Jesus. Kalak Parisi serangna kerinana. Sabap keleng ate la ilakoken bagi patutna. Ban Jesus enda contohna nina. Enda me keleng ate ndai. Tapi engkai maka kedungenna tambah warina? Tempa-tempa keleng ate reh nipesna. Ya. Lanai bagi konsep si ndube, ya, si enggo iprakteken Jesus i bas doni enda. Umpamana, didenga i bas tengah-tengah perpulungen, metahat erdame, erbana-bana, erkelompok-kelompok. Ya. biak daging mahantu denga. Artina jelas e kekelengen e enggo menipes. Perpulungen i bas kekelengen Tuhan. Enggo kai kin dage situhuna keleng ate? Apakah ntah la erbual, la cekurak, ya, mehuli lagu langkahna, badia kal ia, e kin keleng ate? Jadi, i bas wagenta ndai, Paulus mbereken pemahamen kerna keleng ate alu mbandingken bagi sekalak jelma si berkewajiben nggalari pajak. Ya. Pajak e kewajiben, e makana iupayaken ndarami penggalarna, jenari galari. La banci lait duit dingen, adi pajak wajib galari. Em konsep si bangun Paulus. La banci lang. Ntah pe ndai kataken je terutang, ya. Rutang si keleng-kelengen. Labo bagi utang doni. Maksudna, rutang si keleng-kelengen e, kekelengen e seh kal mendesakna guna ilakoken. Ntah pe luar biasa urgensina. Endam konsep pajak enda. Endam rutang si keleng-kelengen e. Bagem mendesakna, bagem urgensina guna ilakoken, ya. Dalam arti lit tempa si njemba-njemba kita, si mendorong kita, "Kelengi min, kelengi min, kelengi min," bagem kira-kira. Mendesak, ya, urgen sekali. Uga nge pengakapta, enggo me akapndu bage i bas ukurta genduari, selaku anak-anak Tuhan, selaku warga gereja, i bas nehken keleng ate man teman-temanta. Ya, kitalah masing-masing ngejapkenca. Saja adi kelenga bage engkai? Engkai maka lenga maksimal bagi si nai ibahan Jesus, ibahan Paulus, bage pe gereja si pemena, engkai maka lenga bage i bas kita? Ntah pe banci jadi reh kurangna, adi kin reh ulina, ya puji Tuhan. Tapi adi reh kurangna, reh mundurna, enggo susah kita. Engkai maka banci bage? Tentu lit piga-piga faktor penyebabna. Nah, salah sada e me banci jadi lenga siakap penting kal, ya. Lenga siakap penting, ya. Enda terkait ku bas caranta ngenen gereja. Uga kin cara ngenen gereja? Banci jadi bagenda, kita ngenen gereja ntah pe nggeluh bas gereja hanya sebatas formalitas. Uga kin upacara HUT kemerdekaan, apel pagi, ngisi absen. Formalitas. Ya, tah ku gereja, tah ku gereja, seh gereja kundul, mulih ka, gua je gua, maka langkah ngatursa. Adi bereken kin persembahan, kubereken. Adi bereken kin perpuluhan, ya, enda perpuluhanku. Gelah iga pe dahinku, gereja bertanggung jawab. Enggo ka formalitas. Adi bage caranta natap gereja, kita kerdil kal, ya, kerdil. La banci kita, ya, erburak-burak. Sebab adi sitatap gereja hanya formalitas, enda la banci peteguhi persadanta. Kedungenna kuga? Kedungenna enggo biaren kalak ngenehen arisen persadan. Adi lit arisen ntah perpulungen persadan merga, la pang ia la reh. Tapi adi perpulungen jabu-jabu, la ia mbiar la reh. Adi ku persadan-persadan, sada kali pe ia mbiar la reh. Tapi adi ku perpulungen jabu-jabu, ku gereja, bicara nahuni pe, labo ia mehangke la reh. Em cara natap gereja. Adi kin gereja ianggap formalitas, labo pentingsa, ibahan ia nomor dua, kedungna enggo pas bagi perbahanen kalak si erdahin, ntah ku kantor, ntah ku juma. Adi bage denga ibahan, tentu lenga ia skala prioritas. Nina i bas Matius 5, bage pe seh 7, uga je Jesus ngerana kerna khotbah i datas uruk. Jelas i bas Matius 6 ayat 33 nina, lit je skala prioritas. Darami lebe Kerajaan Dibata, em si pentingna, maka kerina itambahi man banta. Jadi, perpulungen i bas keleng ate Tuhan, adi kin memang lenga bo sibahan kekristenen sebagai identitas, ya, gua kal pe lenga banci maksimal, ya. Adi lenga kin sibahan kekristenen sebagai identitas, tapi ia sipeseri ras pendahin si biasa, e kedeguna kari enggo banci ia nomor 2, lanai skala prioritas, enggo adi nomor 2 sibahan, pasti lanai maksimal. Lanai maksimal. Jadi, kekristenen la maksimal perban kai? Perban la iban skala prioritas, dalam arti kekristenen lenga banci membentuk, ya, budaya geluh si mbaru, e me kekelengen si la erkeri-kerin, uga kita ngkelengi dirinta, bage me kita ngkelengi kalak si deban. Tapi adi memang sibahan enda sebagai identitas, ia skala prioritas, kita yakin kekristenen banci membentuk budaya si mbaru i bas kita, maka kekelengen e desken utang mendesak. Tentu si enda banci terjadi adi kin kita natap gereja e cukup penting, sangat penting, sangat mendesak, urgensi. Dage, banci sidah i bas diakonianta pe, apakah diakonianta enda enggo me diakonia si mendesak, yang urgen, ntah diakonia hanya sebatas formalitas? Ya, enda bas diakonia nari. Ola nindu mbelin kitikna, tapi pasu-pasu nge si mbelinna, enda enggo itotoken amplop enda. Enda kam artina adi bage denga gayanta, perlu nge kuakap siubah. Bahanlah enda keleng ate si mendesak, si urgen, si tuhu-tuhu banci, ya, melampaui kebiasaan-kebiasaan si lit. Masih inget nai uga kalak Karo Siadi nehken kekelengen, purpur sage. Tentu min genduari kita si enggo erbahan skala prioritas i bas kekristenen, lebihen ka asa siah ndai banci sibahan harusna min. Adi kalak Siadi purpur sage harus mate si mpanahe, genduari kekristenen i bas siah purpur sage cukup mate biak daging, la pe lit si mpanahe mate enggo mehuli. Adi kalak Siadi, mbula ka si mpanahe, terakhir ka sangkep nggeluh, genduari lit soalta, cukup erdame, perban enggo mambu dareh Jesus. Ia me Tuhanta, sangkep geluhta. Ma bage maka mende enggo teridah biak Kristus i bas kegeluhenta, mediate man sekelewetta. Jadi bagenda man banta perpulungen Tuhan, pengarapenta ku lebe wari enda, gelah min gerejanta kekristenen, ya, si enggo lebih kurang 2000 tahun, banci min membentuk kita melebihi, ya, kemampuan IT membentuk pola hidup manusia. Adi la bage, kita enggo susah. Jadi bas enda, lit min kemajuan-kemajuan, adi kin medem kita la sigelem HP-nta, itu biasa. Tapi erkiteken Dibata membentuk kita, medem kita adi labo sirikit pustakanta, La kita banci tunduh, artina lebihen min sasi. Lebihen sasi. Uga carana, tentu bagi si ndai. Retapken biak daging. Ola sempat sibereken biak daging pepuasken kita. Tapi mulih ku bas Matius 6 ayat 33 ndai. Tapi si pentingna, daramilah lebe Kerajaan Dibata ras kebenarenna gelah kerina ikuhi man bandu. Bagenda man banta perpulungen Tuhan, marilah alu semangat skala prioritas. Sipakeken kata kebenaran, si banci membentuk karakterta, si dem alu keleng ate, si melebihi kai pe. Gelah min bagi kai si ibahan Kristus ndube jadi bas kita, janah ernanam kal nanamna man kalak si ngejapkenca. Terpuji Tuhan, ras kita ertoto. Igejapken kami keleng atendu, Tuhan, si banci membentuk kegeluhen kami i bas budaya si mbaru. Aminna pe, kemajuan jaman arah erbage sisina, si man-man mengguncang geluh kami, tapi kami yakin dan percaya Kata Dibata jauh lebih mampu membentuk kegeluhen si mbaru, si ngasup naluken kai pe i bas doni enda. Terpuji Kam, Bapa, reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin.